Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom niam hlob txiv ntxawm thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Yog ntawm hmo no kuv yuav rov qab los piav txog ib txoj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog mus ntxiv. Vam thiab cia siab tias nej yuav los nrog kuv mloog thiab yom, kom muaj kev lom zem xauv npo nrog kuv mloog thaum pib mus kom txog rau thaum xaus thiab no na. Thaum ub ces muaj ob niam txiv ces txawm yug tau ib co tub ces yug tau xya leej tub. Ces leej niam thiab leej txiv mob mob, leej niam thiab leej txiv yuav tuag ces leej txiv txawm hais rau cov tub hais li no: Kuv cov me tub na, hnub twg koj niam wb puv 120 xyoo mas nej yuav tsum kwv kom tau wb mus tso rau lawm pem lub dawm puag pem na, mas nej ua neej nej thiaj yuav zoo. Mas kuv cog tau xya tsob xyoob kuv yug tau nej xya leej, mas hnub twg cov kuv tuag lawm no mas nej tos kom xya xyoo na, mas kom nej cov tub loj sib luag zos tso, mas nej mam muab cov xyoob no txiav coj los ua hneev nti tua. Ces nej tua mus ces tus tub hlob tua ces yuav dhau plaws rau huab tais sab nraum ub. Ces nej mam mam tua ib leeg tua zuj zus tua zuj zus los ces tub ntxawg tus thiaj los poob rau huab tais, raug huab tais tuag ces nej thiaj tau huab tais na. Hais li no ces leej niam thiab leej txiv mob mob, leej niam thiab leej txiv tuag tas lauj. Ces tus tub hlob yog tus hlob ces tus tub hlob tsis mloog lus na, tus tub hlob txawm mus txuas ua ntej, ces tus tub hlob tua mus ua ntej lauj. Tus tub hlob tso loj ces tus tub hlob mus txuas ua ntej, tus tub hlob tua mus tib teb mus ces poob nthav rau huab tais lub qhov rooj, ntsia nkaus ntawm huab tais lub qhov rooj lauj. Ces tus tub ntxawg, tus tub nrab, tus tub yau ntawd ho tua mus, tua mus ces tus tub yau tus mus poob nthav rau nram hav no lawm. Ces poob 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 los cov ntawd cov yau tua los ces tua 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 los ces tus tub ntxawg tus ces tua mus ces poob lawm qab tsib taug xwb lauj. Ces huab tais tuaj mus nrhiav tau lauj, huab tais tso tub mab tub qhe tuaj mus nrhiav tau ces huab tais muab coj cov me tub ntawd coj mus tua lauj. Huab tais muab tus tub hlob cab mus txog, ntes tau mus txog, muab tus tub hlob tua lawm. Tuaj ntes tau tus tub nrab mus txog los muab tua lawm. Ntes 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 tas ces tuaj ntes tau tus tub ntxawg mus txog ces yuav muab tua thiab no ces ib tug tub txib thiaj hais tias, Huab tais, txhob maj tua, yog peb muab tus no tua lawm thiab ces peb yuav tsis paub li na, xwm txheej na. Peb txhob muab tua tso, peb muab cia ua qhev tso, pub koj tej nyuj no na, muab nws cia ua qhev. Ces huab tais thiaj tias, Ua li kuj ua li. Yog li no mas tub ntsuag na, hais no rau koj na, koj nyob mas peb tsis tua koj, tab sis mas koj yuav tsum los piav cov xwm txheej no yog vim li cas nej ho ua li no. Koj piav tau tas rau peb no ces peb cia koj yug nyuj, yug kuv cov nyuj no na, de zaub pub kuv cov nyuj ua kuv qhev, ces tsis muab koj tua. Ces tub ntxawg ntshai, yus yog tub ntsuag xwb thiab ces tsam no cov tij laug lawv twb muab tua tas lawm, yog tsis ua zoo ces ntshe huab tais yuav muab yus tua thiab. Ces ua li lauj. Ces tub ntsuag thiaj tias, Kuv mas nyob li ntawm peb cov kwv tij mas yog zoo li no mas kuv txiv tau hais li no, hais tias kom peb tua, peb txua cov hneev no mas peb tua tuaj mus no ces kuv txiv tuag lawm ces peb muab kuv txiv coj mus faus tas ces peb tij laug nkawd thiaj li txua tua tuaj xwb. Piav qhia ncaj ncaj rau huab tais tas. Huab tais txib kiag tub mab tub qhe coob coob ces cia li kom tub ntsuag ntawd coj mus khawb tub ntsuag niam tub ntsuag txiv xwb. Zaum no tub ntsuag tsis coj lawv mus los ntshe lawv yeej yuav muab tub ntsuag tua li. Ces tub ntsuag thiaj txiav txim siab coj lawv mus. Coj lawv mus txog ces tub ntsuag hais li no rau tub ntsuag niam thiab tub ntsuag txiv: Kuv niam thiab kuv txiv na, hnub no huab tais yuav kom coj tuaj khawb neb, es neb khiav na, es lawv yuav khawb neb na. Tag nrho ces tub mab tub qhe khawb ib txhia khawb nram leej niam no ib txhia khawb leej txiv ntag lauj. Cas khawb leej txiv ho khawb khawb to nrov ntshum rau hauv ho tib tug zaj liab mas loj tiag tiag. Pom yav duav nyob ntawd xwb ho luaj nkaus kav tham liab ces tub ntxawg txawm hais li no tias, Txiv, koj tsis khiav ces zaum no huab tais lawv yuav tuaj tua koj na, khiav na. Tib teg mas ua toj pob nphau pes vog ho av lawm tag du lug, ploj ntais puag nram kwj ha lawm. Leej niam ces khawb khawb txog hauv tib tug maum nab liab mas zaj mas loj tsis loj li, luaj nkaus kav tham liab. Tub ntsuag hais rau tias, Niam, koj tsis khiav huab tais lawv yuav tuaj tua koj. Tib teg ces toj roob hauv pes ces nphau tas huv li ces sib laub sib lug puag nram kwj ha tas li thiab lawm. Ces huab tais cov tub mab tub qhe rov qab muab tub ntsuag coj los txog tsev ces los piav rau huab tais tag ces huab tais tias, Tsis ua li cas, nws mus lawm ces zoo. Muab tus ntsuag no ua kuv qhev tso, tsis tau li ntag. Niaj hnub kom ntsuag mus de zaub nyuj los pub nyuj os, ntsuag mus nyob nyob, ntsuag mus de zaub nyuj ua cas muaj ib hnub ntsuag mus de zaub nyuj los txog nram kev ntag, ua cas muaj ob tug nab sib deev nram kev. Ces ua cas tus maum yog tus maum nab liab, tus txiv ho yog tus txiv nab daj. Ces ntsuag los los txog ntawd ces ntsuag txawm pom nkawd sib deev ces ntsuag txawm, Tuaj, ua li cas nej ob tug nab no es nab liab tsis mus deev nab liab, nab daj tsis mus deev nab daj, ua cas tus txiv nab daj tuaj mus deev tus maum nab liab zoo li no no? No ces tus txiv nab daj ntshai ces tus txiv nab daj nrov rhev nqis hav lawm ho tus maum nab liab ua heev hlo tib plhaw tuaj tom ntsuag, ntsuag xav tib liag teb tus ko tw tu nrho. Ces tus maum nab liab quaj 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 mus txog tom tsev ces mus hais rau tus txiv nab liab hais tias, Yog koj txiv, kuv los txog nram kev ces niag ntsuag pom kuv ces ntsuag muab kuv mos deev, mos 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 tsis laib kuv ces ntsuag xuas tib liag tib teb kuv tus ko tw tu nrho lawm tiag. Ces tus txiv nab liab chim tseeb tseeb, Toj tseeb os, nyuag ntsuag no ua li cas es twb ua huab tais qhev tsis txaus na es tseem yuav tuaj mus deev kuv poj niam, muab kuv poj niam tua sab tas npaum li no thiab, kuv sim mus muab nws tom kiag xwb soj, muab nws cab kiag los soj. No ces tus txiv nab liab tuaj txia kiag ua tus nyuam nab me aiv pw kiag hauv ntsuag lub qab hauv ncoo ntag. Ces ntsuag mus tsuav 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 zaub nyuj, pub nyuj tas twb lig lig lawm lauj. Ces ntsuag yuav los pw, ntsuag los txog hauv txaj ntsuag twb yuav pw ces ntsuag xav xav, ntsuag txawm xav tau qhov, Ub, puas tas tua ib tug nab nram kev, pom ob tug nab sib deev ntawd ne, qhia rau huab tais soj. Huab tais, huab tais tsis teb, Huab tais, a tsi, twb lig mus no cas tsis pw? Ob, huab tais, kuv tsis nco qab qhia koj lawm, pas tas kuv los txog nram kev, ua cas kuv pom ib tug maum nab liab, tus txiv nab daj los sib deev nram kev. Ces kuv mus txog ces kuv qw thaij, ua cas nab liab tsis mus deev nab liab, nab daj tsis mus deev nab daj, ua cas nab daj yuav tuaj deev nab liab zoo li no? Ces tus txiv nab daj khiav nrov rhev lawm ces tus maum nab liab tib plhaw tuaj tom kuv tab sis mas kuv xuas tib liag tib teg tus ko tw tu nrho lawm. No ces txiv huab tais, Kav liam, txhob tham tham, pw, lig lawm. Ho npam no tus txiv nab liab hnov kiag li no los tus txiv nab liab nyob hauv qab ncoo chim ceev tsis ceev li, twb yuav luag muab ntsuag tom. Ob, ntsuag, koj txhob maj qhia ces kuv tom kiag koj, nyuag tsov tom poj niam no tsis txiaj txiaj xwb cas yuav mus dag tas npaum li no, koj mas thiaj yog ib tug neeg zoo los ntsuag lauj. Ces tus txiv nab liab tawm plaws rov qab mus txog ntua nraum zoov xav zoj, yuav ua li cas thiaj qhia tau rau ntsuag. Rov qab los qhia hais kiag rau ntsuag, Ntsuag, ua npau suav kiag, ntsuag tsaug zog los ua kiag ib tug npau suav rau ntsuag, Ntsuag na, Tag kis koj tuaj mus de zaub nyuj na, koj tuaj mus txog nram tiaj mas muaj ib daim nplooj nyob tom plawv tiaj mas muaj peb lub lwg nyob hauv mas koj yuav tsum haus kom tag peb lub lwg ntawd na. Koj haus tas peb lub lwg ntawd ces hu ua hais tias tsiaj nyob ntiaj teb no ces hais lus ces koj paub du lug na, txhua tsav txhua yam na. Ces Ntsuag, ces kuv yuav los ua koj tsaug. Ces Ntsuag tias, Ua li lauj. Ntsuag hnov los txog ua cas qaib quas quas, Ntsuag xav, Yog tiag los dag ne, cas yuav los ua ib tug npau suav zoo li no. No ces hnub ntawd ces Ntsuag mus de zaub nyuj ntag lauj, kaj ntug plaws xwb Ntsuag mus ntag lauj, Ntsuag mus txog ntua nram tiaj, ua cas pom zoo li Ntsuag hais npau suav tiag. Ces Ntsuag thiaj li sawv mus muab cov lub lwg ntawd coj los haus tas peb lub lwg ntawd. Ua cas noog ntiaj teb no me nas me noog me kab me kooj los hais lus ces Ntsuag paub tas du lug li lawm lauj. Ces Ntsuag mus de zaub nyuj rov qab los txog tsev. Muaj ib hnub Ntsuag rov qab mus de zaub nyuj, ua cas ob niam txiv diab los quaj quaj pem cov hav mos txhov tuaj hais tias, Koj txiv, ua cas niag ntsuag ntawd yuav mus ruam ua luaj li, es yuav niaj hnub tuaj de li no? Nqa kiag ib lub hauv paus mus cog pem tsev ces mus muab tsob kuab moj tsuas pem qaum tsua pem coj mus ywg xwb ces pub tsis tas lawm los as, yom, cas yuav ruam ua luaj lauj? Niag txiv diab txawm hais tias, Koj niam, txhob hais li koj tsam ntsuag paub. Ua yuav ntsuag yuav cas paub, hais li no xwb ntsuag yeej tsis paub. Tus diab quaj li na. Tab sis mas yeej tsis muaj neeg paub, ntsuag thiaj paub xwb. Ces ntsuag, Ob niam txiv diab ntawd hais kuv los sav. Ces ntsuag ncaj nraim los txog ntua tsev ces ntsuag los mus muab kiag tau hauv kuab moj tsuas ntawd coj los tsuag kiag cov zaub nyuj pem huab tais lub nkuaj nyuj ces ntsuag yeej tsis tau mus de li lawm. Ntsuag niaj hnub hlais zaub nyuj pub nyuj xwb. Nyob nyob ces muaj ib hnub ces ntsuag lawv mus ua teb lauj, nrog tub mab tub qhe mus ua teb. Ntsuag lawv ua teb ces ua cas ob niam txiv diab txawm los quaj pem luag teb hais li no, Ob, koj niam, tus txiv txawm hais rau tus niam hais, Ob, koj niam, xyoo no mas ntuj yuav los nag loj heev na, mas wb yuav ua zes wb yuav ua me nyuam mas kuv yuav mus kwv zaj tus ntxhais cov plaub hau puag nram qab deg nrad, mas zaj tus ntxhais ntxawm nrad mas cov plaub hau muaj cuaj dag, mas coj los ua wb lub zes mas thiaj li yuav tsis, cua nag daj nag dub los mas thiaj yuav tsis ntub me nyuam na. Ces Ntsuag txawm hnov hais li no tas, Ntsuag txawm hais rau cov tub mab tub qhe ntawd hais li no tias, Ob, cov yawg, nej hais ob niam txiv diab pem quaj hais li cas? Peb yuav paub. Koj niam paub ntag. Kuv paub lawm, ob niam txiv diab pem quaj hais tias xyoo no ces yuav los nag loj heev, mas yuav mus kwv zaj tus ntxhais ntxawm cov plaub hau muaj cuaj dag coj los ua lub zes mas ntuj los nag mas thiaj yuav tsis ntub cov me nyuam no. Puas yuav muaj tseeb os Ntsuag tiag hos? Ob, tub mab tub qhe hnov li no tas ces los tsev, ces los txog tsev ces tub mab tub qhe txawm los piav rau huab tais. Huab tais, Ob, nyuag tsov tom Ntsuag no hais dag los tiag ne, tso xyoo ntawd ua cas los nag loj loj tsis paub hais mas cua daj cua dub mas ho yuav los nag xya hnub xya hmo tsis tsum kiag lauj. Ces huab tais thiaj tso tub mab tub qhe, Nej sim mus coj Ntsuag mus so, mus nrhiav lub zes noog ntawd seb puas muaj tseeb. Muab Ntsuag khoo ces coj Ntsuag tuaj mus muab tau lub zes noog, ob, ua cas muaj txoj plaub hau ntev cuaj dag tiag, coj los kauv ua lub zes tiag. Ib yam nkaus Ntsuag hais tiag. Nqa los txog rau huab tais, huab tais thiaj hais no rau Ntsuag, Ntsuag, koj muaj txuj ci hlob koj paub, Hnub no kuv hais li no rau koj na, muab txoj plaub no rau kuv tuav qhov no cia qhov no. Tiam sis mas kuv hais no rau koj, koj mus coj kom tau zaj tus ntxhais ntxawm cov plaub hau muaj cuaj dag no rau kuv ua poj niam ces koj dim. Ho yog hais tias koj mus coj tsis tau zaj tus ntxhais cov plaub hau muaj cuaj dag no rau kuv ua poj niam, ces koj tuag, koj caj dab yuav tsum tu xwb. Ob, ntsuag quaj quaj lauj. Ces ntsuag hais li no rau huab tais tias kuv yuav mus lawm qhov twg tsis paub li, koj twb paub hais tias yuav mus, koj twb paub txog tej xwm txheej no ces koj yuav tsum paub tias nws nyob qhov twg. Yog koj tsis mus koj caj dab tu nrho qhov no xwb. Ces ntsuag xav xav ces ntsuag lam mus tam li qhov hais tias mus tuag los tseg, ho tsis paub li los yog cia li mus lawm xwb. Ces ntsuag ob niam txiv diab hais tias puag nram qab deg no ces ntsuag lam mus raws dej nqis hav mus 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 ib hnub tsaus ntuj puag nram ntug dej, ua cas muaj ib lub tsev nyob nram ntug dej, muaj ob niam txiv nplog tsis muaj me nyuam nyob ntawm ntug dej. Tsaus ntuj ces ntsuag mus thov nkawd lub tsev pw ces nkawd tias tau kawg me tub, yog hais tias koj pw los tau kawg. Ces ntsuag mus pw hauv, ob niam txiv nplog txawm sib tham, Ab, koj txiv na, txog tav no tus me tub no mam tuaj txog wb no mas wb tsis muaj dab tsi li lawm, wb tshuav ob niam txiv os ntawm xwb. Ces cia tag kis tso wb muab tus lau tua rau tus tub no ntim su, thiab ib sab rau nws noj, ib sab muab nws ntim su. Niag txiv txawm tias ua li no mas koj niam, txog tav no niag tub Hmoob no mam tuaj txog xwb ces tag kis muab niag lau tua. Ib me ntsis ntsuag pw mas ob niam txiv os mas sib quaj sib qaw mas ntuj, hais tias ntuj na koj txiv, sim neej no es cas tag kis lawv yuav muab koj tua tiag tiag kuv yuav ua cas? Es muab koj tua lawm tshuav kuv nyob xwb es kuv yuav ua cas nyob, kuv yuav ua cas nco koj? Leej tus txiv os los quaj tiag tiag tias koj niam, sim neej no yog lawv cia li muab kuv tua lawm es xyov kuv yuav ua cas li thiab, cas kuv yuav hlub koj tag npaum, yuav tseg koj nyob yuav ua li cas? Ob niam txiv os ces quaj ib tag hmo nkaus lauj. Ces ntsuag xav xav ces ntsuag thiaj sawv mus hais tias, Neb txhob quaj, neb txhob quaj, tag kis kuv yuav tsis pub lawv tua neb. Tab sis mas kuv hais no rau koj, kuv tsis pub lawv tua koj, es kuv yuav kom lawv muab koj rau kuv, koj coj kuv wb mus muab xeev laus, coj xeev laus, coj uas zaj laus tus ntxhais nkauj ntxawm cov plaub muaj cuaj dag ua koj pom pom no. Ces tus laus os thiaj tias, Au, kuv pom, kuv mus raws raws dej no mas kuv pom, ua pom nyob qhov twg? Nyob pog nram qab dej na, lub tus dej no mus xaus nkaus mas kuv pom. Tso es kuv thov koj tso koj hais lawv tso txhob muab kuv tua lauj, kuv hlub kuv poj niam lawm, tshuav kuv poj niam thiab. Ces ntsuag tias, Kuv yuav mus pub lawv tua koj, kuv twb ua ntsuag lawm txaus lawm, tu siab heev, mas kuv yuav tsis pub kom lawv tua koj, es cia koj poj niam ua ntsuag tsis muaj txiv thiab. Tab sis mas tag kis kuv thov koj coj kuv mus yom. Tau kawg, yog koj thov lawv kom lawv txhob tua kuv lawm ces kuv mam coj koj mus. Ces ob niam txiv, Yog li ntawd ces ntsia na, txhob quaj lawm, neb txhob quaj lawm, kav tsij pw, tag kis wb yuav mus ntxov. Ces ob niam txiv os thiaj ntsia, zoo siab tshaj plaws, tus lau os thiab tus maum os mas zoo siab tiag tiag. Rov qab los sib ncooj kiag pw lawm, ntsiag to ces ntsuag thiaj los pw. Kaj ntug plaws ces tus niam poj nplog ntawd mus ntes kiag tus lau os los txog ntua ces thau loo riam los tus txiv tuav nkaus tus lau os taub hau yuav hlais caj pas ces ntsuag tias, Au, neb tua tus os no ua dab tsi? Me tub, wb yuav tua rau koj noj, ntev ntev koj mam tuaj txog ib zaug. Au, thov neb, neb txhob tua. Yog neb muaj siab tiag neb xav tua rau kuv noj no ces thov neb muab tus os ciaj ciaj li koj rau kuv xwb, kuv nqa mus ib chim kuv mam tua noj puas tau? Ob niam txiv nplog ntawd txawm xav xav txawm tias, Yog koj nqa li no no los koj nqa koj no mas, koj nqa mus ib chim koj yuav tua koj mam tua koj noj koj. Ntsuag zoo siab hlo ces ntsuag tias, Ua li ntawd na, ua tsaug na, es neb muab rau kuv es kuv mus lawm. Ces ob niam txiv nplog muab tus lau os rau ntsuag ces ntsuag nqa hlo tus lau os txog ntua nram plawv, txog ntua nram ntug dej ces tus lau os ntxuaj tiv thawv pov rhees hauv dej ces ntsuag tib plhaw saum tus lau os nrab qaum ces nrov rhev cuag lub nkoj cav nqis hav tuaj lawm ib hnub ib hmo txog ntua qhov chaw ntawd ces tus lau os ntxuaj tiv thawv tim ntug ces tus lau os hais rau ntsuag, Ntsuag na, qhov no ntag na, tiam sis mas kuv tsuas coj koj tuaj txog qhov no xwb, wb yuav mus tsis tau rau hauv lawm, vim kuv mus tsis tau. Tab sis mas koj nyob qhov no mas koj zov mas yuav muaj ib hnub na, mas nkawd yuav tawm tuaj ua si rau qhov thaj chaw ntawm no, mas ua ob tug me nyuam ntses zoo zoo nkauj tuaj yug qhov no ces tawm tuaj qhov no ces ib me ntsis ces nws yeej yuav tawm mus ua si sab tid ces thaum ntawd ces koj yeej yuav pom xwb los mas. Ces ntsuag hais tias, Ua li ntawd ces kuv nyob qhov no, yog li no kuv xa koj tuaj txog qhov no ces tej zaum kuv yuav rov qab lawm na, es koj mam coj mus seb, koj mam ho mus seb puas coj tau nrog koj rov qab mus. Ces ntsuag tias, Ua li, ua tsaug qhov koj coj kuv tuaj txog qhov no lawm. Ces ntsuag nyob ntawm ntug dej zov zov zov, ces cas muaj ib hnub ces cas ntsuag zov tau xya hnub ntag, hnub thib xya ntawd ntag, ua cas hnub tawm ci iab tim npoo ntuj, cov duab hnub tab tom ntsa kiag rau hauv dej ntshiab ntshiab. Cas ntsuag ntsia nram lub qhov dej xau, lub qhov dej ntawd mus saum nram tib lub pas dej ntsuab xiab, ua cas pom kiag ob tug ntses zoo zoo nkauj ya plaws hauv tuaj mus mas laim pes txiav tuaj ua si ntxeev nphawv npho nram lub pob zeb tas zaj tas zog ces ntsuag nkaum zoo zoo ntsuag ntsia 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 ua cas ib me pliag cia li nce hlo saum lub pob zeb, tib tug ntxhais mas zoo nkauj tiag tiag ho sim neej no ces ntsuag yeej tsis tau pom dua li lauj. Hais tias ib tug ntxhais yuav zoo nkauj npaum li ntawd li lauj. Ces ua cas ntsuag ntsia nws hle kiag khaub ncaws tsuag tsuag tso saum pob zeb rov qab ncaj nraim rau tim ntug mus zaum ko dej lub nplua tid ntag. Ntsuag nkaus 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 ntsuag tib plhaw mus nres nkaus saum lub pob zeb tsawv nkaus tau nws cov khaub ncaws zuag kiag ib tsuag puag kiag ntawm plab tias, Thuaj, ua cas koj tuaj dab tsi qhov no? Nws tib plhaw los ces los tsis txog ntawm lub pob zeb, nyob hauv sab ntug dej ces ntsia ntsia ntsuag ces thov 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 ntsuag tias, Thov koj muab kuv cov khaub ncaws rau kuv. Ntsuag tias, Tsis tau, koj yuav tsum mus nrog kuv nyob xwb mas kuv thiaj muab. Ho yog koj tsis mus ces kuv nqa koj cov khaub ncaws no mus lawm vim koj tuaj da dej qhov no kuv pom lawm. Zaj tus ntxhais ntxawm ntawd tias, Hais no rau koj, yog koj yuav yuav kuv tiag no mas koj yuav tsum nrog kuv mus lawm hauv peb, es wb mus hais kuv niam thiab kuv txiv lawv mas kuv mam nrog koj los mus. Ces ntsuag hais tias, Es kuv yuav ua cas nrog koj mus tau? Koj muab kuv cov khaub ncaws kuv hnav ces kuv coj koj ces wb mus tau xwb mas. Ntsuag xav xav ntsuag thiaj rov qab muab nws cov khaub ncaws rau nws hnav tsuag tsuag tag nrho ces nws hais rau ntsuag tias, Koj los no kuv puag koj ces koj qi muag ces wb mam mus. Ntsuag ncaj nraim mus nws puag nkaus ntsuag rau hauv qhov tso ces ntsuag qi muag kiag ces ua cas hnov txias zias ploj ntais tshwm plaws hauv tsev mas ntsa iab ho zoo tiag tiag sim neej no. Tsev ob peb tshooj li lawm. Ntsuag nce kiag mus txog ntua saud ces ua cas muaj rooj zoo tiag tiag, ntsuag ntsia sab nrad ua cas yog ntsuag niam thiab ntsuag txiv nkawd zaum ob leeg nyob sab nrad. Ua cas ntsia sab pem yog ntxawm niam thiab ntxawm txiv nkawd zaum sab pem. Ces coj kiag ntsuag mus txog ntua ces ntsuag zaum kiag thiab ntsuag thiab ntxawm nkawd zaum kiag ib tog ces ntsuag txiv cev kiag cawv cev kiag rau ntxawm niam thiab ntxawm txiv sab pem hais tias, Yawg Zaj Dawb, hnub no kuv hais no rau koj, kuv tus tub tuaj txog lawm tiag, raws ib yam li qhov kuv tso nim no neeg mus ua rau kuv tus tub kom kuv tus tub tuaj, coj kuv tus tub tuaj. Tuaj txog ib yam li hais lawm, tau raws ib yam lub siab xav lawm, tuaj txog rau koj lawm ces hnub no koj yuav tau muab koj tus ntxhais rau kuv tus tub tiag na. Ces Zaj Dawb hais no, Ua li los yawg Zaj Liab lauj, hnub no koj tus tub tuaj txog lawm ces muab ces muab xwb las, yuav ua li cas. Tej zaum nws yeej yog nws ntawd tiam thiab nws thiaj tuaj txog. Ces Ntsuag txiv thiaj hais rau Ntsuag tias, Me tub, kuv hais li no rau koj, txhua tsav txhua yam tshwm sim yav tag rau koj lub neej dhau los ntawd nws tsis yog hais tias leej twg ua rau koj na. Kuv yog tus los qhia rau, tso rau lawv los ua rau koj kom koj thiaj muaj hnub no koj thiaj tuaj txog kuv. Ces koj tuaj txog lawm los zoo kawg kiag, kuv yuav kom yawg Zaj Dawb muab Zaj Dawb tus ntxhais rau koj coj mus nrog koj nyob ua neej rau saum nruab yeeb na. Ces Ntsuag hais tias, Ua li lauj txiv lauj, niam thiab txiv lauj, zoo siab tshaj plaws, ua tsaug neb txoj kev hlub kuv. Ces Ntsuag niam thiab Ntsuag txiv nkawd muab Ntsuag mauj tag rau yawg Zaj Dawb lawm ces Ntsuag niam thiab Ntsuag txiv rov qab lawm, nyob puag pem hauv dej Ntsuag niam thiab Ntsuag txiv rov qab lawm. Ces Zaj Dawb hais li no rau Ntsuag, Ntsuag, vauv Ntsuag na, tam sim no kuv hais li no rau koj, koj tuaj txog kuv lawm, tab sis mas koj yuav coj kuv tus ntxhais mus mas koj yuav tsum tau nrog kuv nyob 7 lub xyoo, kawm kuv tej txuj ci kom tag mas koj thiaj coj tau kuv tus ntxhais nrog koj mus na. Ces Ntsuag tias, Ua li os txiv. Zaj Dawb qhia txuj ci rau Ntsuag, qhia qhia tau 7 lub xyoo rau Ntsuag. Ces hnub yuav puv ntawd ces qhia tau 6 lub xyoo, ces hnub yuav txog hnub thib xya ntawd ces Zaj Dawb txawm hais li no, lub xyoo thib xya, ces Zaj Dawb txawm hais li no tias, Ob, me vauv thiab me ntxhais, yog neb yuav mus tsev ces neb mus tau lawm, kawm 6 lub xyoo no tau lawm. Tiam sis mas vauv na, kuv hais li no rau koj, kuv cov ntxhais hlob ces kuv muab nyiaj muab kub muab nyuj muab twm phij cuam tas lawm, tiam sis kuv tus ntxhais ntxawm no ces tsis muaj dab tsi phij cuam na, kuv yuav muab rab riam no rau koj, phij cuam rau koj xwb. Rab ntaj no ua cas tib rab ntaj me me ais luaj ob nti xwb, es muab tso qhov no na, ib pliag neb mus ces koj nqa mus na. Ntsuag hais tias, Ua li. Muab tso ntawm lub rooj, ces tu khoom tsuag rau nkawd lauj, ces nkawd los nto plaws saum yaj no lawm ntag. Nkawd los txog saum no ces Ntsuag tsis nco qab lawm, tab sis mas nws yog qhov tsis nco qab no no mas yeej yog zaj ua rau lawm ntag, zaj txhob txwm ua lawm ntag. Los nto plaws saum yaj no ua cas ntxawm mam hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, cas kuv txiv twb muab rab ntaj rau koj es koj ho tsis nqa os? Ntsuag mam tias, Ob, yog cas tsis nco qab lawm tiag. Ntsuag khawm nkaus Ntsuag hnia kiag Ntsuag tias, Ntsuag, koj rov qab mus nqa na, es kuv mus ua ntej lawm. Tab sis mas ntxawm yeej mob siab, ntxawm yeej paub zoo hais tias ntxawm yuav los ib los mus ua ntej, ncaim Ntsuag los mus ua ntej, vim rau qhov tias ntxawm no nws paub txhua tsav txhua yam. Hais rau Ntsuag tias, Ntsuag, koj rov qab mus nqa txiv rab ntaj na, es txawm li cas los koj mus kuv yeej yuav nyob tos koj xwb os. Txawm kuv mus ua ntej los kuv yuav tos kom txog hnub koj rov qab los wb tau nyob ua ke. Ces ntxawm quaj kua muag poob dawb vog ces Ntsuag xav zoj, Ab, cas ho hais li no ne? Tab sis kav liam, Ntsuag xav li no kav liam, vim rau qhov tias txawm wb mus ua ke los Ntsuag yeej paub thiab, mus txog Ntsuag yeej tsis tau yuav, yuav muab rau huab tais yuav xwb, Ntsuag tuaj coj mus rau huab tais xwb. Ntsuag tias, Ua li ntawd los lauj, koj mus ua ntej kuv mam lawv qab los. Thaum no Ntsuag twb kawm tau 6 lub xyoo, Ntsuag yeej muaj txuj ci txaus lawm thiab, tab sis Ntsuag tsis tau laib rab riam ntawd xwb. Ces Ntsuag nrov ploom hauv dej rov qab nqis plhuav mus txog ntua hauv ces yawm txiv tias, Ua cas koj rov qab los vauv? Ob, txiv tshuav rab riam tsis nco qab nqa lawm. Nyob tom rooj koj mus nqa na. Ntsuag mus txog tib rab luaj ntiv tes xwb tab sis mas Ntsuag nqa tsis taus li lawm. Ntsuag nqa ces Ntsuag nqa ntog nqa ntog xwb ces Ntsuag tsa tsis sawv li ces Ntsuag rov qab los mus noog yawm txiv tias yuav ua cas txiv, cas kuv nqa tsis tau li. Yawm txiv thiaj hais rau Ntsuag tias me vauv, koj kawm tsis tau tas. Kuv twb hais rau koj tias xya lub xyoo na, koj nyuam qhuav kawm rau lub xyoo xwb, tshuav ib lub xyoo na, rau siab kawm ntxiv kom tag koj mam li nqa tau mus. Ces Ntsuag xav tsis zaj los cas yuav nqa tsis tau tshuav ib lub xyoo nkaus, cas zoo nkaus li thaum yus nyob tau rau lub xyoo ntawd muaj Ntxawm nrog nraim Ntsuag zoo nkaus li tsis muaj pes tsawg hnub, zoo nkaus li rau hnub xwb. Tab sis thaum Ntsuag los siv Ntsuag lub sij hawm los nyob es los kawm cov txuj ci ntawd tau ib lub xyoos ntawd, thiaj txawj ntev tiag tiag rau Ntsuag, cuag li 10 lub xyoos tsis muaj Ntxawm lawm. Ntsuag los kawm kawm txog ntua hnub thib xya lub xyoo ntawd los txog ntua xaus nkaus ces yawm txiv hais no rau Ntsuag, koj kawm tas lawm me vauv na, koj mus nqa tau lawm los ces koj mam li mus tsev na, koj nqa tau lawm ces koj mus. Ces Ntsuag hais tias ua li os txiv, ua tsaug na. Ntsuag ncaj nraim los txog ntua ces Ntsuag los nqa kiag tau rab ntaj ces cas nqa kiag rab riam ntawd cas rab riam sawv tsees lawm tiag lauj. Ces Ntsuag los nqa tau rab riam ces Ntsuag tawm plaws tau los rau saum yaj no ces ntsia qhov twg los toj roob zeb tsuas mas siab tim ua siab xwb, pem ces dej loj li loj los xwb, Ntsuag tsis paub yuav mus qhov twg li lawm lauj. Txoj dab neeg no ces muab piav los tso li no, yog tom thib ib yom, los xaus li no xwb mam rov qab piav dua, nej ho npaj siab tias mloog los yav tom ntej tseem yuav piav qhov txuas mus ntxiv rau peb sawv daws tau mloog na. Ces yog tom ib los tso tseg li no mas ho rov qab piav txuas mus ntxiv, piav los tso tseg li no, npaj siab yuav rov qab mloog mus ntxiv.